Халӑхӑмӑрӑн ӗмӗр-ӗмӗр пухӑнса пынӑ ӑс-хакӑлне упраса хӑварасчӗ. Ҫапла пултӑр. Упраса хӑварасчӗ те ҫамрӑк ӑру ӑс-тӑнне аталантарса чӑваш пулсах пурӑнасчӗ. Ҫапла пултӑр. Татьяна Ильина. Геннадий Максимов. Ҫапла пултӑр. Пирӗн килес. Аван-и, тӑванӑмӑрсем. 2014 ҫула Раҫҫей Президенчӗ культура ҫулталӑкӗ тесе йышӑнчӗ. Уйрӑмах наци культурине тимлесе пӑхма ыйтрӗ вӑл. Ҫак ҫулталӑк пирӗн чӑваш культурине витӗм кӳрет-и е ҫук-и, паян ҫавӑн ҫинчен калаҫма пухӑнтӑмӑр кунта. Хӑнасемпе паллаштарсам тархасшӑн, Геннадий. Тархасшӑн. Ядрова Инна Петровна, Комсомольски районӗн тӗп библиотекин директорӗ. Мазякова Нина Васильевна, Палер районӗн тӗп библиотекин директорӗн ҫумӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Аякран килнӗ хӑнасем. Аякран килнӗ хӑнасем, тӗрӗсех. Карсаков Владимир Федорович, режиссер. Козлова Зинаида Алексеевна, Уяв халӑх фольклор ушкӑнӗн ертӳҫи, Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Профессор. Профессор, манса каймалла мар. Ман шутпа, пирӗн телекуравҫӑсем пӗлеҫҫӗ. Лаврентьева Светлана Григорьевна, Чӑваш Республикин культура министерствин культура енӗпе ӗҫлекен специалисчӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Карпова Татьяна Васильевна, чӑваш тӗррин ӑсти, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Цыпленков Олег Михайлович, Чӑваш Республикинчи кино ӳкерекенсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи. Медведев Геннадий Павлович, республикӑри театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн председателӗ, чӑваш халӑх артисчӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн кӑларӑма хутшӑнаҫҫӗ уяв ушкӑн ертӳҫисемпе пӗрлех вӗсен унта хутшӑнакансем тата пирӗн хӑнасем. Вот кӑштах тӗлӗнмелле пуль уява чӑнах та яланах чӑваш тумӗпе курма хӑнӑхнӑ. Паян кун пек те ҫав тери чипер курнатӑр тесе каласшӑн эпӗ. Культура пурнӑҫӑн пӗр пайӗ, пысӑк пайӗ. Пурнӑҫ пекех ӗнтӗ вӑл иртни, хальхи вӑхӑтри паянхи тата пуласси. Ҫак пайсенчен тӑрать пулӗ. Иртнине эпир ӗнтӗ йӑла-йӗрке урлӑ, йӑла-йӗрке витӗр чунра тытатпӑр, асра тытатпӑр, май пур таран тытса пыратпӑр. Паянхи ӗнтӗ мӗнлерех пулса пырать ун пирки кӑштах калаҫӑпӑр. Нумайӑшӗн шучӗпе леш шӑтӑк-путӑка пур вырӑнсене сапласа, хупласа пыратпӑр пек те ӗнтӗ, ытти-ыттине ӑна тур пулӑшнипе туса пыратпӑр. А пуласси ҫинчен вара, ман шутпа, тата ытларах та калаҫмалла, мӗншӗн тесен мӗнле ӑрӑва кама парса хӑваратпӑр хальхи паянхи кунччен илсе ҫитернӗ культурӑна. Атьӑр-ха ҫавӑн тавралла калаҫар. Ну ӗнтӗ чи малтан Республика кунӗ тин ҫеҫ иртсе кайрӗ. Пысӑк уявсем пулчӗҫ. Унсӑр пуҫне пирӗн пысӑк пулӑмсенчен Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль иртрӗ. Ун пирки те сӑмах пуҫарасшӑн кӑштах эпир. Культура анлӑ япала. Ӳнерҫӗсене паян чӗнес темерӗмӗр эпир вӗсемпе ятарласа тепӗр кӑларӑм тӑвӑпӑр. Паян мӗнле сие илме пултарнӑ, ҫавӑн ҫинчен калаҫӑпӑр. Ҫавӑнпа та телекуравҫӑсем пире уншӑн ан вӑрҫчӑр, мӗншӗн пурне те чӗнмен тесе. Мӗншӗн тесен килес передачӑсене ҫитес вӑхӑтсенче каллех эпир тепӗр ушкӑна чӗнетпӗр. Апла пулсан аякран килнӗ хӑнасене чи малтан сӑмах парар пуль. Ак шӑпах кӑҫал Республика кунӗ Комсомольскинче пулчӗ, Комсомольски районӗнче. Сӑмах май эсир унта пулаймарӑр, Татьяна, эпӗ пултӑм. Телекуравҫӑсем питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Республика кунӗн тепӗр пӗр пайӗ вӑл, Шупашкарсӑр пуҫне тепӗр пайӗ Комсомольски районӗнче иртрӗ. Унсӑр пуҫне тата Комсомольски районӗ кӑҫал 75 ҫул та тултарчӗ. Чӑн малтан аякран килнӗ хӑнана Инна Петровна Ядрована сӑмах парасшӑн, а тепӗр хут аса илтеретӗп, вӑл Комсомольски районӗн тӗп библиотекарӗн директорӗ. Мӗнле иртрӗ уяв? Каласа Мӗнлерех иртрӗ уяв? Мӗнле хакларӗҫ сире? Халӑх мӗн тет? Чӑн малтанах эпӗ пурне те ҫак аудиторире ларакан. хӑнасене, ӗҫтешсене культура ҫулталӑкӗпе саламласшӑн. Чӑнахах та ӗнтӗ культура ҫулталӑкӗ пирӗн районшӑн виҫӗ паллӑ датӑпа палӑрчӗ ӗнтӗ вӑл. Культура ҫулталӑкӗ пӗрремӗшӗ, иккӗмӗшӗ пирӗн район 75 ҫул тултарчӗ кӑҫалхи ҫул. Виҫҫӗмӗшӗ вара пирӗн республика кунне Комсомольски районӗнче уявларӑмӑр. Уяв чӑнах та пысӑк шайра иртрӗ. Халӑх питӗ хапӑл туса кӗтсе илчӗ. Чӑнах та пирӗн нумай хатӗрленмелле пулчӗ, нумай ӗҫлеме тиврӗ ҫак уява тивӗҫлӗ ирттерес тесе. Кун хыҫҫӑн вара ҫулталӑк вӗҫлениччен канма та пулать тесшӗн ӗнтӗ. Ҫур ҫул кӑна Пачах та апла мар. Ку ҫулталӑк вӗҫленмен-ха. Пирӗн ҫур ҫул кӑна иртнӗ. Эпир пӗтӗм вӑя, юлашки вӑя культура ҫулталӑкне тивӗҫлӗ ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Малашнехи плансене планлатпӑр. Мӗнех ӗнтӗ, эпир библиотекӑра ӗҫленӗ май вот библиотека ӗҫченӗсем те хӑйне майлӑ ӗҫлерӗмӗр ӗнтӗ ҫак культура ҫулталӑкӗпе тата район 75 ҫул ятпа ӗнтӗ. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ пирӗн Комсомольски районӗн гимнӗ, гербӗ, Антон Вадим Антонович Шипунов тӑрӑшнипе герблӑ гимн герблӑ пултӑмӑр, ялавлӑ пултӑмӑр. Ҫавӑнта пулнӑ чухне пӗр хӗрарӑмпа калаҫса тӑрап та, вӑл тӗлӗнсе кайнӑ ӗнтӗ. Вот вӑхӑт иртет, тет. Вот мӗн патне ҫитрӗмӗр. Китай артисчӗсем те пирӗн пата ҫитрӗҫ-ха Комсомольские теҫ. Чӑнах та каҫан пек пулчӗ. Чӑнахах та. Питӗ вӑйлӑ юрӑчӗҫ вӗсем, тӗлӗнтӗм. Вара ҫакӑн эсир ҫак культура ҫулталӑкӗнче тунӑ мероприятие халӑх культурине ҫӗклеме май панисене туятӑр-и? Ҫак культура шайӗ туйӑнать-и вӗсем? Эсир ӗҫленӗ майӑн. Эсир ҫавӑнта халӑхпа ӗҫлетӗр. Ӑҫтан туйӑнать вӑл? Хӑйсене тытаслӑхпа, тирпейлӗхпе, кӑмӑл-туйӑмпа. Халӑх аталанӑвне, культура шайне эсир каласшӑн ӗнтӗ. Ман шутпа, паллах, культура шайӗ ӳссе пырать. Ку ӗнтӗ культура ӗҫченӗсен те тивӗҫӗ, ӗҫӗ те пуль тесе шухӑшлатӑп. Акӑ нумай пулмасть эпир сӑвӑсен конкурсӗ ирттертӗмӗр. Ҫак Комсомольски районӗ ҫинчен ҫырнӑ сӑвӑсен конкурсӗ пулчӗ ӗнтӗ вӑл пирӗн. Унта тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем хутшӑнчӗҫ, ватти, вӗтти, ҫамрӑксем. Ку ӗнтӗ мӗне ҫирӗплетет? Пирӗн тӑван халӑх хӑйӗн культурине, хӑйӗн вырӑнне, хӑйӗн районне юратнине ҫак сӑвӑсем урлӑ палӑртать. Хӑшӗ-пӗри унта икшер-виҫшер страницӑллӑ сӑвӑ ҫырнисем те пур. Ку ӗнтӗ эпӗ шухӑшлатӑп ҫакӑ халӑх культури чӑнахах та вӑл анлӑ, халӑхӑн шухӑшӗ питӗ нумай тесе шухӑшлатӑп. Тарӑн та вӗҫӗ-хӗррисӗр. Вӗҫӗ-хӗррисӗр. Татьяна, тӳрех тепӗр ыйту парам. Ҫак Патӑрьел тӑрӑхӗнче килнӗ тепӗр хамӑр... Тархасшӑн. Микрофон. Каҫалсемпе юнашарах пурӑннӑ яланах. Каҫалта унта культура шайӗ яланах ҫӳлте пулнӑ пулӗ. Халь 30 ҫул театрта ӗҫлесессӗн те эпир Каҫала театрпа питӗ час-час ҫӳретпӗр. Хӑть ача-пӑча спектакле илсе кай, хӑть аслисем валли илсе кай. Вӑл енчен те спектакльсем курма халӑх ҫӳрет пулсассӑн вӑл районта, район центрӗнче культура шайне палӑртакан япала. А Каҫалра вара яланах лӑк тулли халӑх унта. Тӗлӗнсе каймалла. Вӗсем туртӑнаҫҫӗ апла. Чӑваш халӑх арҫынсем суймасть, ку хыҫҫӑн ал ҫупмалла. Каҫалсене мухтаса ал ҫупмалла. Чӑннипе вӑл ҫавӑн пек. Эсир суймастӑр тесе калатӑп. Ҫук, нихҫан та суйман, суяс марччӗ-ха. Ку суйни пирки мар. Вара тӳрех эп ыйту Патӑрьел тӑрӑхӗнчен. Тепӗр япала пӗтӗмлетӳ каяртӑр-хашӑн пурин те калаҫас килсе кайнӑ. Пуҫламӑшӗнче каялла пӑхӑ, кайран пӑхӑпӑр. Вот пӗлетӗр ҫак культура шайӗ пирки каласассӑн. Культура ведь вӑл, ну, сӑвӑ, юрӑ, юрӑ-ташӑ кӑна мар вӗт вӑл, ҫапла вӗт, театр кӑна та мар. Вот эп пӗр шухӑша тахҫан вуланччӗ, мана вӑл чунах кӗрсе вырнаҫнӑ. Ҫын ҫак вырӑнта ҫӗр ӗҫлесе пурӑнакан та ҫӗре вот ҫав хӑйне май культурӑллӑ акса ҫитӗнтерме пултарать пулсассӑн. Тырӑ-пулӑ ытти-хытти. Ҫапла вӗт вӑл культурӑллӑ ҫын. Ҫак вырӑншӑн культурӑллӑ ҫын. Ҫавӑнпа пурпӗрех тепӗр тесен хулари пирки тен ытларах искусство тесе каламалла пуль. Ҫапла вӗт вот культури вӑл шӑпах ялта вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа эпир паян ятарласа ялтан чӗнсе илтӗмӗр те. Юрамасть ман шутпа, ним те. Вӗсем пӗр-пӗринпе питӗ тачӑ ҫыхӑннӑ. Пӗр ҫул куҫранах ҫапла. Вӗреннӗ вӑхӑтра пире илемлӗх ертӳҫи Смирнов Владимир Константинович мӗнле калатчӗ? Енчен те театра ҫӳрет пулсассӑн ҫын тетчӗ, вӑл нихҫан та усал тумасть тетчӗ. Вӑл вӑрлама пултараймасть тетчӗ, арӑмне кӳрентерме пултараймасть, ачана усал сӑмахпа калаймасть тетчӗ. Вӑл чӑннипех те ҫавӑн пек. Халӗ шӑпах тепӗр ҫаврӑнса ҫитесшӗнччӗ пулсен ун патне те, атьӑр-ха ҫула май апла пулсассӑн ӑна та кӑштах тӗкӗнсе илер. Ача-пӑчана мӗнле культурӑллӑ ӳстересси пирки те. Ҫапла вӗт? Питӗ ӑнланмалла, питӗ лайӑх каларӑн кӑна. Апла пулсассӑн вӗсем пӗчӗккӗн ӳсеҫҫӗ ҫавӑн пекех. Ҫак Акатуй пирки каланӑ маях паян акӑ ҫул ҫинче пӗр хӗрарӑма тӗл пултӑм пӗлӗшӗме. Эп, паллах, каҫар, кӑштах ытларах тытса тӑрап сире. Мана тӗлӗнтерчӗ ҫав тери пӗр япала. Юнашар тӑрап тет ҫак ӗнтӗ уявра, Акатуйӗнче, Шупашкарта, заливра концерт кураппӑр тет ӗнтӗ. Пӗр хӗрарӑма тет, юнашар тӑракан хӗрарӑма. Тет, вот каласах килчӗ тет, вӑрҫса ятласах калас килчӗ тет. Ачи, ывӑл ачи юнашар тӑрать. Концерчӗ ӑна интереслентермест. Вӑл тытнӑ та компьютер халь iPod теҫҫӗ-ха-и. Ҫавӑнпа выляса тӑрать, ӑна ним те кирлӗ мар. Вӑл хӑйӗн тӗнчинче ҫак компьютерта пурӑнать. А мӗншӗн вара амӑшӗ ӑна, амӑшӗ кахаллӑхӗпе эс мана ан кансӗрле тесе вот тыт ҫак теттене, ҫавӑнпа аппалан хӑвӑн вӑхӑтна ирттер ҫавӑнпа тесе, а ытти-хытти пырса тивмест. Ятласах каласа калас килчӗ тет, ну чӑтрӑм тесе каларӗ. Ҫакӑн пек. Культурна паллах ашшӗ-амӑшӗн витӗм кӳмелле паллах ачасем. Кам ачаран пӑхса ӳстермесессӗн. Каҫарӑр, тархасшӑн. Нина Васильевна, эп сире ҫакӑн пек ыйту парасшӑнччӗ. Тепӗр хут аса илтеретӗп, пирӗн кӑларӑма хутшӑнать Патӑрьел район библиотекин тӗп библиотекин директорӗн ҫумӗ Нина Васильевна Мазякова. Ҫакӑн пек ыйту парасшӑн. Вот сирӗн халӑх Патӑрьел тӑрӑхӗнчи халӑх мӗнлерех эсир ирттерекен мероприятисене ыйтать, ытларах мӗнлерех темӑпа ирттернисене ытларах килӗштерет? Эп кӑна каласшӑн, культурӑпа ҫыхӑннӑ мероприятисем пирки. Хӑшне ытларах ыйтать халӑх? Ну, ырӑ кун пултӑр сире пурсӑра та. Эп хам тӗп библиотекӑра краеведи пайне ертсе пыратӑп. Ҫавӑнпа та пирӗн Патӑрьел тӑрӑхӗ вӑл пуян. Унта паллӑ-паллӑ писатель-поэтсем нумай тухнӑ, артистсем нумай пирӗн, журналистсем ҫавӑн пекех нумай. Ну, культура ҫулталӑкне илсессӗн, чӑнах та Патӑрьел районӗ пысӑк пулнӑ май, эпир пӗрре те ларса тӑма пирӗн вӑхӑт ҫуккӑ. Мӗншӗн тесен пӗр мероприяти иртет, уже тепӗр мероприятине уже эпир планласа хунӑ, ӑна ирттерсе ямалла. Тӗрлӗ-тӗрлӗ писательсемпе тӗл пулусем ирттеретпӗр эпир. Халь тата савӑнтарать, ачасем те уже ҫак конкурссене ирттернӗ чухне сӑвӑ конкурсӗсене пӗчӗкки ачасем хӑйсен уже тӑватӑ йӗрке пусассӑн та ҫавна ҫырса тӑванлӑха и тата хамӑрӑн района, ҫӗршыва, киле юратнине пӗлтереҫҫӗ. Ку вӑйлӑ вӑл. Хуть мӗнле каласан та чӑнах та вот культура ялтан тухать тесе калаҫ. Периферинчен, провинцирен теҫҫӗ. Ҫавӑнпа хам уже ҫитӗ ҫул Мехел, сӑвӑсем ҫыракан Мехел кружок клубне ертсе пыратӑп. Икӗ пая пайласа ирттеретпӗр эпир Аслӑ ҫулхисем и тата шкул ачисем. Питӗ интересно ҫӳреҫҫӗ, талантлӑ ачасем пур. Ҫавӑнпа та пиртен килет вӑл. Культура хамӑртан килет. Эпир культура пулсассӑн манпа юнашар ҫын мана пӑхса хӑй те ҫавӑн пек пулма тӑрӑшать. Эп ҫавна шутлап. Ҫапла. Хӑвӑр тӗслӗхпе кӑтартмалла, тӗрӗс. Аван ӗҫлеҫ районсем. Тав сире. Икӗ район представителӗн те хыттӑн ал ҫупса тав тӑварӑр. Малашне пек лайӑх ӗҫлеччӗ. Вот халь ҫак уяв иртнӗ май тепӗр хамӑрӑн уява та саламламалла. Вӗсем ҫак Акатуйра Республика кунӗнче гран-при ҫӗнсе илнӗ. Зинаида Алексеевна грамотӑсем пытарса ларать ҫавӑнта. Халӑха кӑтартасчӗ, халӑха кӑтартасчӗ. Атя-ха кӑтартар чи малтан. Те кӑтартас, те кӑтартмас. Акӑна малтан кӑтартасшӑн те. Фольк Стейшн или Фолк Стейшн. Фолк Стейшн. Унта ӑна пӑтранса пӗтмелле. Пуль фольклорный станци темелле ӗнтӗ. Гран-прие пачӗҫ-ха, те укҫи пур, те парни пачӗ, парнине памарӗҫ. Кӑтартса илем ҫакӑн пек. Эп ҫавна пӗлесшӗн. Пара ҫына пама ҫына парни. Парнине ӑна гран-при панӑ чухне пӗлетӗп эпӗ. Мӗнле те пулин парне параҫҫӗ. Парнине кайран параҫҫӗ канте, ӑна кӗтетпӗр-ха. Вот тата ҫак ҫакӑн тавралла та чӑнах пӗр япала каллех калаҫса илес килет. Хуть хӑҫан та пирӗн республика та, пирӗн ҫӗршыв та проценчӗпе экономика ытти-хыттипе танлаштарсассӑн ҫав тери пӗчӗк укҫа парать культурӑна тытса пыма. А вот культурӑна хӑйсен ӗнси ҫинче ҫӗклесе пыракан ҫынсем грамотӑпа кӑна тивӗҫмелле-ши е та чӑнах та тен ытларахӑш ытларах чухне тен кӑштах укҫа-тенкӗ те пӑсмасть тесе каласшӑн эпӗ. Укҫа-тенкӗ халь хальхи вӑхӑтра вӑл укҫа-тенкӗсӗр нимӗн те пулмасть. Зинаида Алексеевна, а эсир темле фестивале хутшӑнса пӗр пысӑк укҫа илсе курнӑччӗ тесе каланччӗ. Унпа эсир Фестиваль мар вӑл, вӑл Душа России. Душа России конкурс, конкурса лично, мӗнле вырӑсла калап ӗнтӗ, Сербин мана панӑ. Вӑл Сербинтен эпӗ 49 пинлӗх уяв суйма памасть. Уяв валли Тухьясем. Смирнова туса пачӗ 49 пинлӗх. Ман мӗнле наличие пур ӗнтӗ тухьясем. Ман недвижимость тепӗн тепна ман. Вдруг вилсе кайсан мана памятник лартмалла унта. Хамӑна укҫа пуррипе пӗтнӗ. 49 пин лех уяв валли Хушпу тухья кайран та вӑл хӑех вӗсем парнеленӗ те вӗсене. Сирмултӑвин ресторана карӑмӑр та ӳссе ятӑмӑр. Айтӑр-ха аҫу пар. Манӑмӑрсем телекуравсемсӗр тема шутлар. Эпир эрех ӗҫсанӑ пирки мар. Вӑл тухьясем илсе панӑ пирки эпир аҫупа пӑр хӑймӗк Кунта Сербине карӗ те Ну, вӑл эрех ӗҫни те-ха вӑл хӑналани, ҫынсене тав туни вӑл. Эпир юрланӑ, ташланӑ, савӑннӑ. Тутлӑ апат-ҫимӗҫсем ҫинӗ ҫапла вӗт? Сӑра ӗҫнӗ. Апла лайӑх паллӑ тунӑ. Паллӑ тунӑ. Зинаида Арсеньевна, сире ыйту парам-ха тепӗр япала. Вот халь Акатуй кунта иртрӗ вӗт-ха, ҫак кӳлмек хӗрринче. Залив тепӗр, залив ан кӳлмек тесе пуҫаратпӑр ӗнтӗ. Иртнинче урӑх ҫӗрере кӳртӗмӗр. Вот калаҫакансем пулчӗҫ. Ҫапах та Акатуй вӑл ҫав вӑрманлӑ вырӑнта ӗҫнисенче иртет теҫ. А кунта бетон ҫинче мар, кунта пулса тухать Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем концерчӗ пек пулса тухмӗ-и малашне кун пек текенсем пулчӗҫ. Эсир мӗн шутлатӑр ҫавӑн пирки Акатуй пире ӑҫта ирттермелле? Эпӗ Акатуйӗнче хутшӑнса ӗлкӗреймен, анчах та ман сирӗн шухӑшпа эпӗ килӗшетӗп. Акатуй вӑл ӗмӗрех вӑл вӑрманлӑ, уҫланкӑ, симӗс курӑк. Кӑста унта халӑха унта юланутпа утаҫҫӗ, кӗрешеҫҫӗ. Ҫантах сӑра тӑваҫҫӗ унта хӑйсен кашни кунта ун пек хӗрлӗ площадь ун пек тума май пулмарӗ. Ҫавӑнпа та Акатуй халӑх калаҫакан пур. Чухӑнрах пулчӗ вӑл. А малтан Михабирин ҫав Акатуйне шӑпах таҫта аякка пытарса ҫын умӗнчен, ҫын куҫӗнчен пытанса тӑваҫ тесе калаттӑмӑрччӗ лешӗ. Паркра тунӑ чухне. Унта шӑпах симӗс курӑк мӗн килӗшмерӗ Каялла таврӑнма та пултараҫ пулӗ. Мӗн килӗшмерӗ тесе калама пултараҫҫӗ. Вот эсир шӑпах ҫавӑн пирки каласшӑн мар. Ҫак ыйту ҫинчен ман ҫавӑн пек шухӑш ҫуралчӗ. Шӑпах та июнь 24-мӗшӗнче эпӗ кӑштах та вӑхӑт сахалччӗ манӑн. Эпӗ те пӗр ӗҫре питӗ нумай вӑхӑт пултӑм. Анчах та кӑштах ман вӑхӑт пулчӗ те эпӗ хӗрлӗ лапам тӑрӑх утса тухрӑм. Мӗн калас кӑмӑл пур ман пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн. Пӗлтӗр Певческое поле тетпӗр вырӑн. Ҫавӑнта чӑнахах та вырӑнӗ хитре вӑл. Симӗс курӑкӗ те пур. Анчах та питӗ нумай картлашка. Ҫав картлашкапа ҫынсен хӑпармалла, ҫав картлашкапа анмалла темиҫе хутчен те. А пирӗн фольклор ушкӑнӗсем хушшинче уйрӑмах ватӑ ҫынсем пур. Ҫавӑнпа та ман шутпа йывӑртарах пулчӗ. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, пирӗн ертӳҫӗсем куҫарчӗҫ хӗрлӗ лапама. Мӗн енчен лайӑх пулчӗ? Эпӗ 24-мӗшӗнче чӑвашлӑха туйрӑм. Ҫак хӗрлӗ лапамра ҫӳресе Акатуйне килнӗ ҫынсене куртӑм. Вӗсем мӗн тери хаваслӑ пулнине куртӑм. Пурте утаҫҫӗ, хитре кӑна вырӑнти ҫи-пуҫпа, тумсем тӑхӑннӑ хитре тумсем, юрлаҫҫӗ чӑваш юррисене, хӑйсем патӗрти юрӑсене юрлаҫҫӗ. Мӗн тери. кӑмӑллӑ пулчӗ ман вӗсем ҫине пӑхма. Вара эпӗ туйрӑм чӑнах та вот республика кунӗнче чӑвашсем ҫӳреҫҫӗ. Ытти чухне ун пек марччӗ. Ытти чухне пирӗн тӗрлӗ регионсенчен вырӑсӗсем, тутарӗсем, пушкӑрчӗсем, калмӑкӗсем савӑнаҫҫӗ пирӗн чӑвашсем таҫта. Вӗсем таҫта курӑнмаҫҫӗ. Вӗсем айккинче. Чӑвашсем савӑнни палӑрчӗ. Чӑвашсене хисеплерӗмӗр эпир республика кунӗнче. Ҫакӑ чӑнах та питӗ палӑрчӗ ман шутпа. Пӗлтӗр выртса макӑрас килчӗ. Пӗр чӑваш сӑмахӗ те ҫуккӑ Хӗрлӗ площадьре. Кӑҫал вара чӑваш сӑмахӗ, чӑваш ырӑ сунса кӗтсе илетпӗр, мӗскер чӑваш орнаменчӗсемпе ҫуртсем тунӑ, чӑвашла тӑррине ҫырса хунӑ пӗлтӗр пӗр чӑваш сӑмахӗ те пулман. Апла пулсан культура ҫулталӑкӗн палӑрӑмӗ пур ҫапла-и? Чӑвашлӑхсене пурне те пилӗксер ҫул тӑракан Да, Шупашкар ҫав парка янӑ пире пурне те. Аре. Курӑнман, чӑвашсем нихҫан та курӑнман. 22 ҫул эпир Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем ирттеретпӗр. 22 ҫул хушшинче 20 ҫулне эпир чӑвашсене курман. Иккӗмӗш ҫул кура пӗр чӑвашсене кӑштах та пулин хисепленине. Апла пулсан хамӑр... Пирӗн пуҫлӑхсем пире тӗрӗс турӗ. Тен, Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсене ҫав кун тупӑпӑр та тепӗр кунне акатуй тумалла мар-и? Ну, унта шухӑшлас пулать. Эпӗ каласа пӑхам-ха. Вот пурте халь хӗрлӗ лапам ҫинчен калаҫатпӑр ҫапла вӗт-ха. Ман шутпала эпӗ чӑваш, чӑваш литературине ӗнтӗ ачасемпеле ӗҫлетӗп, чӑваш литературине вӗрентни пирки калатӑп. Ҫак хӗрлӗ лапамра Акатуй ирттерни вӑл, ман шутпала, Акатуй вӑййисене пӗтерсе хурать тесе шутлатӑп. Акатуй вӑййисем унта ҫукка. Унта юрӑ-ташӑ анчах. Ӑнланмалла, чӑнахах та кунта Акатуйӗнче ытларах вӗт-ха пулнӑ юрӑ-ташӑ мар. Кӗрешӳ пулнӑ, ӑмӑртнӑ. Ачасем ӑмӑртнӑ, аслисем ӑмӑртнӑ. Ҫапла вӗт-ха. Кайран юрри ташши пулнӑ. Анчах та халь хальхи саманана пӑхсассӑн, хальхи самана улшӑнать, нумай улшӑнать пирӗн. Ҫавӑнпа та Хӗрлӗ лапамра туни те начар мар хальлӗхе, ман шутпа. А Светлана Григорьевна пирӗн вӗт-ха ҫак Акатуйсем вӑхӑтӗнчех юрӑҫсем те ӑмӑртнӑ теҫҫӗ тахҫан. Кам лайӑхрах, чи лайӑх юрлаканни ҫавна палӑртнӑ вӗт. Ӑмӑртнӑ вӗсем вӑл та пулнӑ, ха, ҫапла. Вӑй виҫни кӑна мар, кун пек ҫапла вӑл та пулнӑ. Каҫар-ха, каҫар-ха. Эсир тӳрех каласа пӗтерӗр. Енчен те вӑйӑсем пулсассӑн, ҫав вӑйӑсем патне ҫамрӑксем туртӑнаҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха. Вот вырӑсла анчах калаҫакан ача та ҫавӑнта пырса вӑл вӑй виҫме пултарать чӑвашсен Акатуйӗнче. Эппин, унта пырать пулсассӑн, ун мӗнле те пулин ӑшра туйӑм ҫуралать, чӑвашлӑх туйӑмӗ, ҫапла вӗт? Фольклор вӑл ҫерем ҫинчи япала. Ҫерем ҫинче ҫуралнӑ, ҫерем ҫинче хитре вӑл. Сцена ҫинчен пурпӗрех, паллах, эсир ҫав тери хитре уяв ансамбле курма яланах кӑмӑллӑ. Сцена ҫинче те, ытти ҫӗрте, анчах та пурпӗрех ман курӑк хушшине. Ҫавӑнта, ҫавӑнта антарас килет чӑнах та. Апла пулсассӑн ун чухне карталанса пӗрле юрлама ҫав пӗчӗк ачасене эсир калатӑр. Вот алран тытса ашшӗнчен, амӑшӗнчен ҫакӑнса та пулин пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вот ӑҫтан алран алла куҫса пыракан япала вӗт туйӑмран туйӑма. Алӑ вӑл вӑл шӑпах туякан япала пӳрне вӗҫӗсем. Ҫавӑн пек парса пымалла пуль тесе шутлап эп хам та. Эсир килӗшетӗр пек туйӑнать. Вот тӗрӗллӗ, тӗрӗллӗ кӗпесемпе тата уҫланкӑра тата хитре курӑнаҫ. А тӗрӗ ӑсти кунта хӑй ларать. Вот Шарко хӑй тата мӗн шутлать кун пирки? Хӑвӑр ӗҫкӗл пирки. Русь мастеровая, Русь мастеровая эп те хутшӑнтӑм ӗнтӗ унта. Пирӗн конкурс пулчӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри мастерсем килнӗ. Мастерсем кӑна мар, чӑн чаплисене. Ӑстасем, ӑстаҫӑсем. Ӑстасем килнӗ. Вӗсен халӗ ӗнтӗ вӗсемпе эпир туслӑ тахҫантанпах пӗр-пӗрне пӗлетпӗр, мӗншӗн тесен эп те пӗрремӗш хут мар хутшӑнатӑп ҫав конкурса. Мӗн калаҫҫӗ, вӗсем тӗлӗнеҫҫӗ чӑваш тумӗнчен, мӗнле шурӑ кӗпепе сирӗн ҫав тӗрленӗ кӗпепе мӗнле хитре теҫҫӗ. Тата калаҫнӑ май ӗнтӗ вӗсемпе тата ҫавна палӑртаҫҫӗ, сирӗн халӑх ӑшӑ теҫҫӗ. Вӗсемпе вӗсем ыйтаҫҫӗ, вӗсем интересленеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах пысӑк культура пирки те каларӗҫ. Ачисем теттесене тытмаҫҫӗ теҫ. Вот питӗ ҫавӑн пек вӗсем кӑмӑллӑн карӗҫ, эпир кун пек халӑх курма теҫҫӗ. Теттесене ӗнтӗ. Мӗнре конкурсра ҫук аванлар мар вӑл тытма юрамасть вӗт-ха вӑл произведение кашни мӗнӗн. Аха. Вӗсем ҫавӑнпа та тӗлӗнсе кайнӑ. Эп пур ҫӗрте ҫавах ӗнтӗ пулӗ теп. Ҫук те ҫук пек мар. Чикансем пек мар тесшӗн ӗнтӗ. Вӗсем ҫав пур ҫӗрте те тата кӑҫал пирӗн нумай тӗрӗссем хутшӑннӑ. Ҫапла ведь, Светлана Григорьевна? Ҫиче яхӑн тӗрӗссем хутшӑннӑ. Тӗррисем чӑннипех те вӑйлӑ. Ҫав вӑхӑтрах унтан. Горшоксем леш, чӳлмексем тӑваҫҫӗ. Мӗн кӑна ҫук. Сирӗн халӑх чӑннипех те пуян теҫҫӗ. Тата вӗсем интересленеҫҫӗ ҫав легендӑсемпе, юмахсемпе интереслӗ кӗнекесем шыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах тата хама та питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ ман кӗнекесене те вӗсем хакларӗҫ темелле. Сӑмах май каласа парар. Ҫак кӗнеке уҫса та кӑтартма пултаратӑр чӑнах та. Татьяна Васильевна пирки вот, тӗнче шайӗнчи кӗнеке кӑларчӗҫ кӗнеке издательствинче Орков пулчӗ мал авторӗ. Авторӗ, Иван, авторӗ Иванов Арков, искусствовед Геннадий Николаевич. Эпир ӗнтӗ пӗр-пӗрне тахҫанах пӗлетпӗр искусство ҫыннисем. Вӑл ӗнтӗ вӑл сахал калакан ҫын, но каласан ӑслӑ сӑмахсем калать. Таня тетеп тет, сан тӗррисене сан творчество тахҫанах сӑнатӑп тет. Эсӗ тет ҫав нумай выставкӑне хутшӑннӑ вӑл пӗлет-ха ӗнтӗ. Ман те сан творчество ҫинчен кӗнеке кӑларас шухӑш пур тет. Эсӗ тет пӗр енлӗ мар тет. Сан унта тет скачатсем те пур, панносем те. Тата тет чӑн пахи халь никам та туман пуканесем. Мӗншӗн тесен вӗсене пӗтӗм Раҫҫей музейӗсенче пуҫтарнӑ пуканесем. Паллах ӗнтӗ ӑна музей этнографинчен, Хусанти наци музейӗнчен, Саратов музейӗнчен, Ульяновск, ҫавӑн пекех халӑх ялти чӑвашсен ватӑ хӗрарӑмсем, аслӑ хӗрарӑмсемпе паллашрӑм. Вӗсемпе ҫӳресе ҫавӑн пек пуканесем пухӑнчӗҫ. Вот творчествӑра, искусствӑра ӗҫлекен хӗрарӑм ҫинчен хальччен кун пек ҫак шайпа кӗнеке кӑларман. Эсир ҫакӑн уҫ каласа кӑтартӑр-ха, телекуравҫӑ ҫавна каласа парам. Республика кунӗнче уявра ҫак кӗнеке 800 тенкӗ тӑрать пулсан та питӗ нумай туяннӑ теҫҫӗ. Ун ахаль ахаль-махаль хут ҫинче кӑна мар, лайӑх хут ҫинче кӑларнӑ. Ҫав паха. Хаҫат хуҫи ҫинче кӑна мар. Ҫакӑн пек япаласем татах та нумай пулччӑр пирӗн чӑнах та. Чӑн пуянлӑхӗ ман шутпа кунта вӑл Геннадий Николаевич Иванов-Арков тата вӑл ҫыхӑнтарнӑ Геннадий Николаевич Волковпа, Моисей Спиридонович Спиридоновпа, Екатерина Иосифовна Ефремова, вӗсен чӑвашсен вӗсен символӗсем. Ҫак кӗнеке вӑл паянлӑха тен хакне те мӗнне ӑс-тӑн енчен тем уме каламасть те халь ыр сӑмахсем, тен, сахалтарах та пуль тейӗпӗр. Анчах та ку кӗнекен малашлӑхӗ пур, вӑл чӑваш халӑхӗн пуянлӑхӗ. Эпӗ Алексей Александрович Трофимовӑн ученикӗ теме пултаратӑп, Екатерина Иосифовна Ефремован, Александра Ивановна Ильбекован, Анцигин, пирӗн пур ҫавӑн пек ман преподавательсем, Минеева. Но вӗсем, паллах, традици, традици. Таня, эсӗ унтан ан тух теҫҫӗ. Но я паянхи ҫын, я паянхи кунпа пурӑнатӑп. Паллах, традицине хисеплемесӗр мала май ҫук. Паллах, унта ман пӗркенчӗксем те, авалхи, сӗм авалхи чӑвашсен кӗписем, пуканисем 100 ҫул каялла ытларах тунисем. Но эп паянхи куҫпа ман ҫавӑн пек мӗн панно пур «На земле Пайдула». Вӑл вӗт-ха 1660 ҫулсенче чӑваш халӑхӗшӗн ҫапӑҫнӑ. Ман мӗнле-ха ун ҫинчен, паян эп Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан ҫын, ун ҫинчен ман панно тумалла мар, картин тумалла мар. Паллах, эпӗ паянхи кунпа ӗлӗкхи тӗрӗсемпе, ӗлӗкхи ҫав орнаментсемпе паянхи кунпа ҫыхӑҫтарса паянхи панно картинсем тӑватӑп. Авалхине те асра тытмалла, ҫӗннине те тумалла шӑпах ҫавна кура. Малалла тата ман калас кӑмӑл пур. Татьяна Васильевна пирки каларӑр, чӑнахах та тата унӑн тепӗр енӗ пур. Вӑл халӑх пултарулӑх ҫурчӗпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Эпир мӗн чул ӑна чӗнетпӗр пирӗн семинарсене, пирӗн республикӑра, республика тулашӗнче пурӑнакан алӑстисем унран нумай вӗренеҫҫӗ тӗрлеме, ҫакӑн пек пуканесем тума. Тата унсӑр пуҫне ман каласа хӑварас килет халь Раҫҫей алӑстисем текен конкурс иртрӗ-ҫке-ха, Татьяна Васильевна тин кӑна каларӗ. Эпир ӑна 12-мӗш ҫул ирттеретпӗр. Ҫак конкурса пирӗн тӗрлӗ алӑстисем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫула май каласа хӑварас килет, ҫак конкурса пирӗн темиҫе хутчен те, кӑҫал виҫҫӗмӗш хут-и, Геннадий Степанов хутшӑнчӗ. Вӑл уяв ушкӑн солисчӗ те стади, питӗ хастар участникӗ. Вӑл пирӗн тӗртес енӗпе хутшӑнса пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илчӗ. Пӗлетӗр-и, тӗрӗссипе каласассӑн жюри членӗсем ӑна пӗрремӗш вырӑн мар, гран-при парас кӑмӑллӑччӗ. Анчах та гран-прине ҫулталӑк каялла, ик ҫул каялла кӑна вӑл ҫӗнсе илнӗ. Ҫавӑнпа та тепӗр пилӗк ҫул, тепӗр виҫ-тӑват ҫул чӑтас паппир. Вара эпӗ ҫав пек каларӗҫ. Саккунӗ ҫавнашкал иккен. Анчах та унӑн Апла пулсан ҫав ҫулччен талантне ан ҫухаттӑр. Вӑл аллӑна туптасах пырать. Эпир ӑна куратпӑр, ҫулсерен унӑн хитре тӗртнӗ ӑста япаласем ҫуралаҫҫӗ ҫак конкурсра. Кӑҫалхи алшӑлли те ҫав тери хитре. Ӑна хакларӗҫ пирӗн жюри членсем. Ҫавӑнпа эпӗ сире саламлатӑп тепӗр хут. Талантлӑ ҫынсем хуть мӗнле ӗҫре те талантли. Зинаида Алексеевна вӑл пӗлет камсене пухмаллине хӑйӗн ушкӑнне. Уявра унта сирӗн сӑвӑҫсем те пур. Геннадий Афанасьевич. Ӑстасем, ҫапла вӗт. Пӗтӗм поездсем уявра Генӑн. Ну, эп тата каласшӑн, вӗт-ха вӑл профессиональный художник. Вӑл тоже ҫавӑн пекех ӗлӗкхи авалсене музейсенче эп часто куратӑп, час-часах куратӑп. Архивсенче вӑл ларать. Вӑл ахаль анчах хитре пултӑр тесе анчах вӑл тӗртмест вӗт. Вӑл, вӑл художник куҫӗпе паянхи ҫын ҫавӑн пек чаплӑ та вӑл арҫын, чӑн-чӑн арҫын. Унпа калаҫма мӗнле илемлӗ, унпа мӗнле калаҫас килет. Те вӑл юрласа парать, хӑҫан чухне ташласа та парать, тӗртсе те кӑтартать. Традицине хисеплесе ӗҫлет. Ҫакӑн пек ҫынсем пулсан нумай пулчӗрччӗҫ вӗсем, ҫапла пултӑр тесе калас килет ман каллех. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Вот аваллӑх, аваллӑхран паянхи куна терӗмӗр, халь лайӑх ҫаврӑнса ҫитрӗмӗр те ман Олег Михайловичран ыйтас килет Цыпленковран. Вӑл халь акӑ шӑпах хыпар-хӑнар тухрӗ ҫак кунсенче. Эсир каллех хӑвӑрӑн ҫав чун ҫӳреве малалла тӑсасшӑн тенине. Чун ҫӳревӗн те вӑл сирӗн шӑпах ҫав чун патне таҫта шала чун ыйтать. Чун ыйтнине ӑнлантарса пар-ха-тӑр-хашӑн. Мӗн вӑл тата мӗншӗн ҫӳретӗр? Ну ӗнтӗ каҫар 25 ҫул пулать ӗнтӗ кӑҫал. Чун ҫӳреве ҫӳретпӗр чун ыйтнипе. Такам хушни. Чӗрӗк ӗмӗр те иртсе кайрӗ. Чӗрӗк ӗмӗр сисмен те. Никам та пире хушмасть. Пирӗншӗн культура ҫулӗ тӑваҫҫӗ, тумаҫҫӗ мускавсем, пурпӗрех эпир унпа ӗҫлетпӗр. Вӑл ытлашши вӑл пирӗн вӑл пӗлтерӗшӗ ҫук кӑлтӑрсипе каласан, вӑл ӗҫпе пирӗн кашни ҫулах ӗҫлемелле. Пинте тӑхӑҫа таврӑннӑ ҫултанпа ӗнтӗ эпир ҫӳретпӗр. Вӑл ӗлӗкхи авалхи асаттесем патне кайса килнех. Эпир хӗ ҫулталӑкра пӗрре ҫимӗке каятпӑр. Масар ҫине, ҫимӗк ҫине, ҫӑва ҫине каятпӑр вӗт-ха. Унта пӗтӗм ӗҫе пӑрахса каятпӑр эпир. Чирлетпӗр, чирлемепӗр, пӗтӗм ӗҫе пӑрахатпӑр та каятпӑр масар ҫине, мӗншӗн тесен пире унта кӗтеҫҫӗ пирӗн асаттесем. Эпир килмесен пире темскер пулать, эпир унта каймасан. Ҫитмест, шалта темскер ыратать, чун ыратать. Вӗсем патне пыманни, вӗсене хисеплеменни вӑл пире темскер эпир ҫылӑх тунӑ пек туятпӑр. Ҫавӑн пекех вӗт Тата эпир унта итка масар ҫине кайса эпир ачасене воспитани паратпӑр, эпир вӗсене кӑтартатпӑр, ак кун пек хисеплемелле аслӑ ҫулхисене тесе, хамӑр тӑхӑмӑрсене тесе. Тӗрӗс, мана асанне ҫавӑтса кайса кӑтартатчӗ. Малтан пирӗн ялта кивӗ масар пулнӑ. Вӑл масар ӗнтӗ халь ял варринех тӑрса юлнӑ сӑрт пек. Вара вӑл ҫакна мана илсе кайса кӑтартатчӗ. Пирӗн ак кунта малтан выртнӑ тесе, ҫакӑнта тесе. Эпӗ ӗнтӗ халь хамӑн мӑнуксене, ачасене кӑтартатӑп. Ак кунта асанне калатчӗ, пирӗн ҫакӑнта манса ан кайӑр тесе. Кӑҫтан пӗлен тесе калап, асанне каланӑ. Вот ҫавӑн пек пырать ӗнтӗ ӑруран ӑрӑва. Пирӗн те аваллӑха пӑхсан мӗн чухлӗ калӑпӑр пирӗн паттӑрсем, пирӗн чӑвашсем пирӗн ҫине ӳпкелешсе пӑхса тӑраҫҫӗ таҫти аякри калӑпӑр ӗнтӗ асамлӑ ватлӑхран. Эсир манса кайман-и пирӗн ҫинчен? Эсир пирӗн пата килетӗр-и? Пире апат паратӑр-и? Эпир пулнӑ вырӑнсене эсир манса кайман-и тесе вӑл ҫавӑн пек ыйтнӑ пекех туйӑнать мана. Ҫавӑнпа та енчен те ҫулталӑкра пӗрре ҫав чун ҫӳреве кайса килмесен ман темӗскер ҫитмест пек. Эпӗ халӗ хамӑн пурнӑҫа унсӑрӑн курмастӑп урӑхла. Вӑл унта кайсан эпир темӗскер ҫулталӑклӑх пурӑнмалӑх вӑй илсе килетпӗр. Пурте ӑна калаҫҫӗ, кам унта хутшӑннӑ. А камсем хутшӑннӑ унта? Унта пурте хутшӑнаҫҫӗ. Кам каяс тет, вӗсем пурте хутшӑнаҫҫӗ. Чунташ ӗнтӗ ятлӑ хисеплӗ ят илеҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ калас пулать, вӗсем пурте пархатарлӑ ҫынсем, вӗсем пурте мухтава тивӗҫлӗ. Мӗншӗн тесен ҫак чун-чӗреве хутшӑннӑ пӗтӗм тӑкаксене автобус тӑкакӗ, палатка тӑкакӗ, юпа лартас тӑкак тата нумай-нумай тӑкаксене эпир пурте хамӑр саплаштаратпӑр. Пире патшалӑх енчен те калӑпӑр, хальлӗхе пире пӗр чӑваш усламҫи те пӗр пус та пулӑшман-ха, патшалӑх та пӗтӗмпех ҫакна тӑватпӑр нимелле. Вот Алтая кайса, сӑмахран, хамӑр ӗнтӗ юпа лартрӑмӑр, Дагестанра хамӑр ҫӗрсе палӑртрӑмӑр. Кӑҫал ӗнтӗ эпир Тобольск ҫине ҫитсе, унта чӑваш сӑрчӗ теҫҫӗ, чӑваш сӑрчӗ тата унта чӑваш хули пулнӑ. Вӗсем Ермак вӑхӑтӗнче унта питӗ вӑйлӑ вӑрҫӑ пулнӑ. Вӑл Ҫӗпӗр Ҫӗпӗрте, Тобольскра. Ҫанта ҫитӗ кашӑн. Ҫанта эпир чӑваш сӑрчӗ ҫинче вара юпа лартасшӑн, кайран вара каятпӑр татах Туҫи Алтая. Туҫи Алтая кайнӑ чухне эпир кӗрсе тухасшӑн Василий Макар Шукшин ҫуралнӑ ялне. Ӑна ӗнтӗ сӑмахран. Сӑмах мар, чӑвашах тепӗр кана. Вӑл, вӑл. Вӑл чӑвашах. Мӗншӗн тесен унӑн аппӑшӗ ҫыру та ҫырнӑ пулнӑ пирӗн архива. Пирӗн атте-аннесем каланӑ тӑрӑх эпир чӑвашран тухнӑ тесе унта ҫын пек. Ну, кунта мӑкшӑсем те, мӑкшӑсем те. Калӗҫ вӗсем. Мӑкшӑсем вӗсем калӗҫ, кунта чӑваш ҫыру ҫырнӑ пуҫ. А вот Олег, каҫар Калаймарӑм. Вара ҫак Туҫи Алтай патне ҫитиччен эпир кӗрешӗн Стростки ӗнтӗ ҫак Василий Макаров Шукшин ҫуралнӑ яла. Анчах та Островский вӑл темиҫе ялтан пӗрле пуҫтарӑнса кайнӑ та ҫавӑнпа вырӑсла Сростки тенӗ. А вот вырӑнти халӑх ҫав яла пӗлет мӗнле калаҫҫӗ хӑйсем. Учук. Учук? Учук. Вот ҫапла, учук. Апла чӑнах чӑвашсемех тен пуҫ. Мӗншӗн, калӑпӑр, тӗпчевҫӗсем ӑна пӑхман. Вӑл интернетра эп кӗрсе лартӑм та, интернетра пӑхрӑм та, учук. Халь ак ӗнер калаҫрӑм телефонпа ҫак музей директорӗпе. Эпӗ тап сирӗн яла теп мӗнле калаҫҫӗ? Учук тет. Эсир пӗлетӗр-и теп вӑл чӑвашла. Вӑл утюг сӑмахран мар тесе ӑнлантарса патӑн-и тен вӗсен вырӑссемшӗн ун пекрех Ҫитетпӗр унта, куратпӑр. Тата ман ҫак ӗнтӗ усӑ курса ҫак ыйтӑва ҫӗклес килет. Вот сӑмахран, мӗн чухлӗ пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх ҫамрӑксемшӗн ӗлӗкхи-авалхи чӑваш паттӑрӗсенчен илме пулать. Эпир вӗт нумай чухне пирӗншӗн тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ, калӑпӑр ӗнтӗ, совет халӑхӗн хушшинче сарӑлнӑ калӑпӑр паттӑрсем. Раҫҫей шайӗнче, унта тӗнче шайӗнче. Анчах та чӑвашлӑхшӑн кӑна калӑпӑр кӗрешекенсем, чӑвашлӑхшӑн кӑна тӑрӑшакансем пирӗн темскер айккинче тӑраҫҫӗ вӗсем. Вот, Олег, пӗр япала... Чӑвашлӑха упраса хӑварассишӗн тӑрӑшнӑ ҫынсене мана... Пӗр тӗслӗхе каласшӑн. Ак эпир халь ӗнтӗ патшалӑх кунне паллӑ турӑмӑр. Республика кунӗ мар вӑл, ӑна теме пула вӑтанаҫҫӗ. Патшалӑх Канашӗ йышӑннипе вырӑсла День чувашской государственности. Манса каймалла мар. Нимле Дин республики те мар. Эпир халь Чувашской государственности. Олег, эпир халь патшалӑх сӑмаха Конституцирен те кӑларса пӑрахнӑ пулсассӑн Чӑваш Республикин Конституцинчен те. Вара ҫав кун ӗнтӗ ҫак иртсе кайман эп ҫакна ыйту тӑрасшӑн. Вот сӑмахран ӗлӗк-авал калӑпӑр, акӑ 980 ҫулсенче ӗнтӗ Атӑлҫи Пӑлхарта йышӑнаҫҫӗ ислам тӗнне, мусульман тӗнне. Эпир пӗлетпӗр, Ибн Фадлан ҫырнӑ тӑрӑх пурте пӗтӗм халӑхсем ӗнтӗ унта йышӑнаҫҫӗ, анчах та сӑвар текен халӑх кӑна вӗсем ислам тӗнне йышӑнмаппӑр теҫҫӗ. Вара Пӑлхарта пулса каять халь тӗн вӑрҫи. Тӗн вӑрҫи. Вара сӑварсем хӑйсен тӗнне пӗтерес мар тесе, ӑна сыхласа хӑварас тесе, а мӗн вӑл тӗн? Вӑл тӗнче курӑмлӑхӗ, вӑл культура, вӑл йӑла, йӗрке. Ҫавӑнпа та урӑх халӑх тӗнне йышӑнмаппӑр тесе сӑварсем вара вӑрӑх ертсе пынипе хӑйӗн хулине, ҫурчӗсене, аслашшӗсен, асламӑшӗсен вилтӑприсене пӗтӗмпех пӑрахса, вот мӗнле хӑватлӑ пулнӑ, тухса каяҫ те варасем ҫакӑнталла ӗнтӗ тӑваҫҫӗ хула, вӗтӗ сӑвар тенӗ ӑна малтан Герберштейн, ҫармӑссем ӗнтӗ ӑна Сӑваскар тенӗ, Сӑвассен хули тенӗ, халь вӑл Шупашкар. Тӗрӗссипе каласан, Шупашкара йӗркелесе яраканни вӑл вӑрӑх. Вӑрӑх. Вот ҫавӑнпа та ман шутпа Шупашкарта хӑҫан та пулсан вӑрӑха палӑк лартмалла. Тата ӗнтӗ ҫав сӑнара эпӗ ыйтатӑп ак кунта Корсаков питӗ талантлӑ ларать пирӗн кинорежиссер тата ытти пирӗн писательсем пур. Ҫав сӑнар пирки пирӗн чӑваш паттӑрӗ туса ун пирки нумай тара ҫырмалла. Ведь вӑл мӗнле калӑпӑр хӑватлӑ пулнӑ. А вот, Олег, эс питӗ лайӑх шухӑш патне илсе ҫитертӗн. Эпир вӗт историе мӗнле вулама мӗнле вӗрентетпӗр ачасене. Вӑл сӑнсӑр тӗрӗссипе каласан, унта личность текеннисене палӑртмасӑр ачасене те вулама кӑсӑклӑ мар вӑл. Ҫын биографине, уйрӑм ҫын биографине вуланӑ чухне ачасемшӗн те интереслӗ. Халь те вӑл интереслӗ пирӗншӗн. Ҫапла ҫав-ҫав ҫын мӗнле пурӑннӑ, мӗнле шухӑшланӑ. Вӗсем урлӑ вӗренсессӗн историне, вӑл чӑнах та чунра хывӑнса юлать. Кӑна питӗ тӗрӗс калан. А тата тепӗр япала хушса каласшӑн. Эсир пӗлетӗр-и, пӗлместӗр-и, пӗлетӗр те пуль. Июнӗн 23-мӗшӗнче, акӑ, халь шӑпах ҫак кунсенче, Атӑлҫи Пӑлхарӑн историпе археологи комплексне пӗтӗм тӗнчери еткерлӗх палӑкӗ тесе йышӑннӑ ЮНЕСКО. Атьӑр-ха ал ҫупар. Халь шӑпах ҫак кунсенче. Анчах та вӑл каҫарӑр тархасшӑн Тутарстан Ҫӗрӗ ҫинче Тутарстан правительстви культури палӑкӗ шутланать вӑл тӗрӗссипе каласан. Ҫавӑнпа эпир ҫул ҫӳренӗ чухне ҫав юпасене лартса хӑварни чӑвашсем пулнӑ тесе вӑл ҫав тери аван япала. Кунта та Пӑлхартан пуҫланчӗ пулмалла вӑл сирӗн те малтан юпа лартасси ҫапла вӗт? Пӑлхар, Пӑлхар Сӑвар хулисенчен. Муром хулашӗ, Элшел хулинче, кӑҫта пирӗн те халь паллӑ вырӑнсем пур чӑвашсем. Унта эпир юпасем лартса ӗлкӗрсе ҫакӑнта чӑвашсен тесе ӗлкӗртӗмӗр. Пӳлерте те халь эпир лартнӑ юпана унта пурте йышӑнаҫҫӗ. Кӑларса пӑрахрӗҫ пӗр ҫулӗн. Аялтине, да. Ну, кунта килӗшмелле, Олег Михайлович, кунта вӗрентӳ министерствин... Тепӗр хут кайран лартрӑмӑр эпир унта. Ман шутпа, кунта вӗрентӳ министерствин ку шухӑшпа питӗ килӗшмелле. Ҫав вӑхӑтра кӗнекесем кӑларнӑ чухне, вот аваллӑх историйӗ ҫинче ҫырнӑ чухне кӗнекесем кӑларнӑ Вот Олег Михайлович эсӗ каланӑ шухӑша та ҫавна шута илмелле тесен. Ытти халӑх ҫынсем калакан шухӑша та. Мифсем, мифсем тесе калапӑр, а ведь чӑн-чӑн паттӑрӗсем те вӑл пур тӗрӗссипе каласан. Вот пирӗн кунта паллӑ писательсенчен пур мифолог, мифологи материалӗсемпе ҫыракансем, халлапсем. Анчах та халлапсем, ӑна эпир халлап пекех йышӑнатпӑр. А вот чӑн историне ӑна пурпӗрех вӑл вот ҫакӑнта шалта юлакан япала. Ҫапла пултӑрччӗ тесе каласшӑн Коллег. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Тата ҫав ҫул ҫӳревсем пирки каланӑ май, Зинаида Алексеевна, эсир те вӗт-ха нумай ҫул ҫӳретӗр. Ҫак авалхи юрӑсене те чӑвашсен, чӑваш юррисене таҫтан та таҫтан пуҫтарса килетӗр. Пушкӑрт енчен те, пушкӑрт чӑвашӗсем патӗнче, тутар чӑвашӗсем патӗнчен те, ытти ҫӗртен те шӑпах. Ҫавӑн ҫинчен тата кӑштах хушса каласа хӑварасшӑн. Май пулсассӑн, тен, пӗрер ҫаврӑм юрласа та паратӑр. Пушкӑрт юррисем халех юрласа параймастпӑр, питӗ йывӑр вӗсем. Ку енчи чӑваш юррисем пек мар вӗсен. А пушкӑртри чӑваш юррисем? Пушкӑртри чӑваш юррисем питӗ анлӑ вӗсем. Вӗсене нумай саслӑ вӗсене юрласа пама пан эпир халь пултараймастпӑр. Вӗренсе ҫитереймен. Вӑл питӗ тарӑн шухӑшлӑ юрӑсем. Зина ҫапах та уяв ушкӑн кунта килнӗ пулсан пӗр юрӑсӑр сире кӑларсамастпӑр. Пӗр юрӑ ҫапах та кӑларӑпӑр. Атьӑр-ха, ыйтар, ыйтар, ыйтар. Хоть мӗн... Чӗре куравҫӑсем пире тӳрех вӑрҫма пултарӗҫ, калама пултарӗҫ, ӳпкелеме пултарӗҫ. Ку юрӑ ӗнтӗ вӑл тури чӑвашсен юррисем, тури чӑваш фольклор ушкӑнӗсем ӑна юрлаҫҫӗ нумайӑшӗ. Анчах та пирӗн хамӑрӑн, эпӗ хам аранжировка тунӑ, вот ҫав юрра вӑл пирӗн репертуарта, эпир ӑна анчах та ҫырман-ха кассетӑна. Ҫӗнӗ япала? Ҫӗнӗ япала? Ҫӗнӗ япала вӑл пирӗншӗн. Апла пулсан пире вӑрттӑнлӑхне кӑштах уҫса парсамӑр. Атьӑр-ха, итлесе пӑхар. Ара, юрласа паччӑр. Кӑштах канса, кӑштах канса илетпӗр. Кӑштах канса илетпӗр. Маттур, маттур, тавтапуҫ. Тавтапуҫ Динара ҫын итленӗшӗн пире ертсе пыракансене. Вот сирӗн ҫамрӑк пулӑшуҫӑ ҫак маттур купӑсҫӑ ларать. Ӑна курсан, сцена ҫинче курсан та, калӑпӑр, курӑк ҫинче курсан та, ҫерем ҫинче курсан та чун савӑнать. Нумай пулмасть республикӑн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ пулса тӑнӑ тесе каларӗҫ. Саламлатпӑр ҫав ятпа. Тен, пӗр-ик сӑмах калать. Пӗр-ик сӑмах ман та калаттарас килет. Мӗнле туять вӑл хӑйне ҫак уявра? Кашни кун уявли. Уяв ансамбль хушшинче яланах питӗ-питӗ хама питӗ хӑватлӑ шутлап ҫавӑн пек мӗнле кампаллан килеш. Патвар, мӗншӗн тесен уявсӑр уяв пулмасть. И манӑн ӗнтӗ пӗр тав сӑмахӗ Зинаида Алексеевна каласшӑн. Тавтапуҫ ҫавӑн пек питӗ лайӑх ансамбль йӗркелесе янӑшӑн. И ҫӳллӗ шайра тытса пыма тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ, ҫавӑнпа гран-при илтӗмӗр. Кала-ха, кала-ха. Миҫе ҫул купӑс калатӑн уявра? Уявра эпӗ 98 ҫултанпа 16 ҫул. Иртнӗ ӗмӗртех пуҫланӑ, чӑнах та. Маттур. А вот, вот шӑпах ҫав личность ҫинчен калас пулсассӑн ҫапла ведь. Эп Зинаида Алексеевна пирки юрӑ юрлама та хатӗр, ташӑ ташлама та хатӗр тейӗпӗр. Ун ҫинчен каласа парас килет ман яланах ҫынсене. Вот. личность пулман пулсассӑн, Зинаида Алексеевна, вот Юрай чечекӗсем нумай пулмаса вӗсен те юбилейӗ пулчӗ ҫапла ведь вӑл студентсен, ҫамрӑксен ҫакӑн пекех фольклор ансамблӗ, фольклор ушкӑнӗ, уяв ансамбль. Зинаида Алексеевна пулман пулсан пирӗн ҫак фольклор халь ҫак хальхи саманара та пулин мӗнле пулӗччӗ-ши? Мӗншӗн тесен Зинаида Алексеевна ҫине пӑхса ыттисем вӗренеҫҫӗ ҫапла ведь. Вӑл хӑйне евӗр ҫӑлтӑр тейӗпӗр. Унсӑр пуҫне тӗнчене илсе тухать вӑл пирӗн чӑваш культури. Вот ҫак паттӑрсене, личность текен ҫынсене пурпӗрех нихҫан та манмалла мар ҫыравҫӑсене те, журналистсене те, ыттисене те аса илтеретпӗр. Пулас ӑру пӗлсе тӑтӑр. Ҫапла пултӑр. Эпӗ уявсӑр, эп руководитель мар, лидер мар. Уяв пулмасан эп нимӗн те тӑваймастӑп, вӑл ҫӑкӑр-тӑвар хире-хирӗҫ ҫапла вӗт. Вӗсем халӑх юрри ташшисӗр, сӑмахӗ, унтан тумӗ-сумӗсӗр вӗсем хӑйсем халь пурӑнаймаҫҫӗ. Вӗсем пурте тирлесе кайнӑ. Ҫак тирпе лараҫҫӗ. Сып-сывӑ лараҫҫӗ, чирлесе. Аку, аку. Светлана Григорьевна, ак пирӗн вӑл уявра, пӗрремӗш пуҫарсан уявра вӑл, вӑл Питӗ чирлӗ этем ҫав Уявпа чирлӗ. Уявӑн уже вӑл эпӗ бабушки пулсан вӑл амӑшӗ пулнӑ. Зинаида Алексеевна, атя-ха кӑларах калапӑр, уявпа сывӑ пул тесе юрать-и? Сывӑ пултӑр уяв. Вот эпир халь культура, вот халӑхран килекен культура ҫинчен, халӑх халӑх ҫуратаканни ҫинчен калаҫрӑмӑр. Халь акӑ искусство текенни патне кӑштах куҫас килет ман. Театр искусствипе кино искусстви ҫинчен кӑштах калаҫса пӑхар-ха. Культурӑн тепӗр пайӗ. Культурӑн тепӗр пайӗ. Вӑл вара леш концентрацийӗ тейӗпӗр ӗнтӗ, ҫапла вӗт? Хӑвӑр мӗнле ӑнтаратӑр ҫав театр искусствине? Театр паян тата халӑха ҫывӑх-и вӑл, вӑл пурнӑҫран илнӗ япала-и е пачах уйрӑлса кайнӑскер? Вӑл япаласене нихҫан та уйӑрма ҫуккӑ. Уйӑрас тесессӗн те. Айӑп калаҫӑва кӑштах аякрантарах пуҫласшӑн, енчен те юрать пулсассӑн. Кунта Акатуй ҫинчен калаҫрӑмӑр ҫакӑнта Хӗрлӗ площаде анни ҫинчен, хороводсем, мӗнсем, Акатуй йӑли-йӗркисем ҫинчен калаҫрӑмӑр. Кунта илсе килни вӑл ман шутпа питӗ лайӑх ҫакӑнта. Пӗтӗм халӑх умӗнче паркра иртни вӑл пӗр япала. Ҫакӑнтах Акатуйӑн тӗп йӑли-йӗркисене тата кӗртмелле. Вӑййисене, кӗрешӗвӗсене, лашапа чупнисене. Шӑп ҫавӑн ҫухаласран хӑрапӑр, ҫавӑнтан хӑрапӑр эпир, ҫавӑнпа пуҫтарӑм ку эпӗ ӑна. Аха, ҫав япаласене кӗртсессӗн ҫакӑнта. пулнӑ пуль-ха ӗнтӗ вӗсем. Чӑваш, чӑваш мӑнаҫлӑхӗ ҫинче паян калаҫнӑ чухне, хамӑра-хамӑра хисеплени ҫинче калаҫнӑ чухне вӑл шӑп ҫав пулса тухать те. Ытти халӑхсем умӗнче, ҫак Родники Российӑна килекен халӑхсем умӗнче хамӑра хисепленине кӑтартакан япала пулса тухать. Е 17-18 ҫул пулӗ ҫак Родники России, ун чухне вӑл Родники Поволжье тата кайран Родники России пулчӗ. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем. А вырӑсла хӑнӑхнӑ. Вот унта та калаҫу пулчӗ халь. Чӑвашла аран-аран калаҫма пуҫларӗҫ тесе. Чӑвашла ведь сахал калаҫтараҫ, тӗрӗссипе каласассӑн. Эпир ертсе... Кам чарать? Никам та чармасть. Хамӑр айӑплӑ. Сценаринче ҫуккӑ. Сценаринче ҫуккӑ. Сценаринче ертсе кайма ҫуккӑ. Апла пулин те эпир хамӑр та хушса саламлаттӑмӑрччӗ. Республика пуҫлӑхӗсене чӑвашла, вырӑсла чӗнсе илеттӗмӗрччӗ. Кайран ҫав япала каллех пӗтрӗ. Халь пуҫланса кайни питӗ лайӑх. Унта ун пек кӑна пулмалла мар, ҫурма чӑвашла, ҫурма вырӑсла пулмалла яланах. Вара ҫав вӑл хамӑра хамӑр хисеплени тин курӑнать куҫа ытти халӑхсен умӗнче. Патшалӑх чӗлхи икӗ чӗлхе тӗлӗнмелле илемлӗ, тӗлӗнмелле пуян, сӑвӑ-юрӑ, мӗн кӑна калама ҫуккӑ. Ҫапах та кала-ха, культура ҫулталӑкӗнче вот театр ҫав культура витӗмне, вот ҫав пахалӑхне мӗнле тытса пырать хӑйӗн театр? Час. Культура ҫулӗ палӑртни вӑл ӗнтӗ питӗ лайӑх япала. Вӑл черетлӗ япала тесен юрать кашни ҫулах камсен те пулсан ҫулӗ. Апла пулин те вӑл малалла аталанма чӗкекен япала. Эпир ахаль те питӗ ӗҫлекен ҫынсем. Нумай тӑватпӑр культурӑшӑн, хамӑршӑн, хамӑр халӑхшӑн. Раҫҫей шайӗпе танлаштарсассӑн ведь культура ҫулӗ пирӗн Чӑваш Енче Раҫҫейре малтан пуҫланчӗ. Эпир кунта уҫрӑмӑр, республикӑра культура ҫулне уҫрӑмӑр оперӑпа балет театрӗнче. Ун хыҫҫӑн кӑна ӗҫ Мускава пысӑк театра культура ҫулне уҫма кайса килтӗмӗр. Вӗсем ытларах хатӗрленнӗ. Аха, Дмитрий Анатольевич Медведев уҫрӗ. Унта нумай калаҫрӗҫ малалла аталанасси ҫинчен. Халӗ акӑ нумай пулмасть пӗтӗм Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсен кунта форум мӗн иртрӗ, конференци иртрӗ. Пӗтӗм министрсем тухса туха-туха калаҫрӗҫ. Кунта Министерство культуринчен те Госдумӑран та килнӗ. Вот мана мӗн савӑнтарчӗ, халь ҫӳлтен мӗн хушни мар, аялтан пире мӗн ҫитменнине пӗлме килни ҫавӑ. Ҫавӑн ҫинче калаҫу пулчӗ те. Ҫавӑн пек пулсассӑн малашне эпир аталанма пуҫлатпӑр. Енчен те кӑҫал культура ҫулӗпе пире укҫа-тенкӗ енӗпе ытлашши пулӑшаймарӗҫ, пӑрахса параймарӗҫ пулсассӑн та малалла ҫав япаласене кӗртсе культурӑна ҫӗклесси ҫинчен калаҫрӗҫ, калаҫу пулчӗ. Вот это театр ӗҫченӗсен пӗрлӗхӗн пуҫлӑхӗ. Вот Нарспи мюзикл тухрӗ. Нарспи спектакль хӑҫан куратпӑр Чӑваш академи драма театрӗн сцени ҫинче? Пӗр май театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗпе тикет. А кӑна ӗнтӗ... Тӗрӗс мар каларӑм-и? Тӗрӗс. Эп чӑваш Писатель чӑваш халӑх артисчӗ. Ку спектакль пуласси ҫинчен ӑна эп татса калаймастӑп ӗнтӗ. Вӑл, вӑл халӑх ыйтать, чӑннипе халӑх ыйтать. Мӗншӗн тесессӗн ӑна лартма Нарспи кирлӗ, Сетнер кирлӗ. Тата унсӑр пуҫне пирӗн Нарспи ҫук. Тата унсӑр пуҫне режиссер кирлӗ. Ҫав произведенине лартма халь вӑл ытти ҫулсенчи ӗлӗкхи пек сценари инсценировка тунипе уже ун пек лартмалла мар тесе калаҫу пырать. Бо тен поэма шайӗпе поэзилле ҫав пек лартмалла тесе. Ну пиҫҫи ҫитет пуль-ха вӑхӑчӗ. Япалана ведь пиҫҫе ҫитмесӗр кӑларсассӑн ҫӑкӑр та чусталла тухать. Енчен те пиҫсе ҫитсессӗн режиссер ҫуралсассӑн мӗнсе пулатех вӑл. Опера пур, рок-опера пур, балет ну, Сарпике пур-ха ӗнтӗ. Ну, Нарспи пирӗн сцена ҫинчен вӑл анман, вӑхӑчӗ ҫитсессӗн тухатех тесе шутлап эп. Театртан, паллах, логика кино патне куҫма сӗнет пире. Пирӗн халь кинофестивальте пӗрремӗш хут пулчӗ пулмалла, эпӗ астумас ытти ҫулсенче пулнине. Ытти халӑхсен фильмӗсене кӑтартатчӗҫ те хамӑрӑн чӑвашсен ним те ҫуккӑ. Юрать юлашки ҫулсенче чӑваш киновӗ те темскер чӗрӗлсе пынӑ пек туйӑнать. Фестивальте сакӑр кино кӑтартса. Сакӑр кино. Тархасшӑн хӑвӑр каласа, хӑвӑр каласа кӑтартӑр тархасшӑн. Ӗнтӗ ҫак ӗнтӗ Чӑваш Республикинчи кино ӳкерекенсен пӗрлешӗвӗн кӗрекинче пуҫтарӑнсан ҫак ыйтӑва тӑратрӑмӑр. Мӗншӗн-ха пирӗн хамӑр Шупашкарта пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль иртет, а чӑвашра ӳкерекен киносем унта кӑтартмаҫҫӗ те-ха тесе. Вара эпир вӑл ыйтупа тухрӑмӑр культура министерствине ӗнтӗ ҫак чӑваш кинона. Вӗсем вара тухнӑ йӗркелӳ комитетне. Вара пире каларӗҫ, эсир хӑвӑр атя пирӗн ятпа ӗнтӗ тӑратӑр тесе. Эпир вара ҫичӗ мӗн ӗнтӗ кино пирӗн вӑл ӗнтӗ конкурса кӗмесӗр. Ҫичӗ фильм. Ҫичӗ фильм конкурса кӗмесӗр. Нарспи ӗнтӗ вӑл маларах та пулнӑ, вӑл конкурса та кӗнӗ. Вара Чӑнах та пирӗншӗн вӑл халь пӗрремӗш пысӑк ҫитӗнӳ пулчӗ ҫак Чӑвашра ӳкернӗ кино унта хутшӑнни. Тепӗр ҫул ӗнтӗ эпир хамӑр республикӑра чӑваш кинофестивальне ирттересшӗн хамӑр вӑйпа. Вара ҫав чӑваш кинофестивальне хутшӑннӑ ӗҫсене вара тӑратасшӑн ҫак пӗтӗм тӗнчери саккӑрмӗш кинофестивале. Вот ҫакӑн пек ӗнтӗ план. Лайӑх шухӑш вӑл. Ҫапла пултӑр. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш киновӗ пирӗншӗн те вӑл ялан ыйту паллиллӗ япала. Мӗнле ӗҫлесе кӗрсе кайрӑр вот юлашки ҫулсенче чӑнах та? Кам пӗрремӗш аппаланса пӑхаканӗ пулчӗ ҫав кино ӳкерме? Апла пулсассӑн атя-ха Владимир патне. Унӑн хӑйӗн микрофонӗ пур. Володя. Володя Аркашин. Паллах, ку тахҫанах ӗнтӗ чунра пиҫсе, пиҫсе, пиҫсе пынӑ япала пуль-ха ӗнтӗ, ҫапла вӗт, кино ӳкересси. Ну, пирӗн чӑваш кино вӑл халӑх пурнӑҫӗнче мӗнле вырӑн йышӑнать? Эп пӗлмест театра ҫулталӑкне миҫе ҫын пырса пӑхать. Чӑваш киноне пӗтӗм киносене ҫулталӑкне пӗр вунӑ кино тухать пирӗн, пӗр 150 000 ҫын пӑхать ӑна. Эпир шутланӑ тӑрӑх, вот Аксар мӗнле сутнин те вӑл ҫав сутнинчен килет. Пирӗн вӗт-ха, паллах, вӑл патшалӑх структурине кӗмен япала. Калӑпӑр, чӑваш халӑх пурнӑҫӗнче кино культури пур вӑл. Лайӑх, начар-и? Вӑл вырӑн йышӑнать. Кашни чӑваш ялне кайрӗсӗр, кӑҫта чӑвашсем пурӑнаҫ, Оренбургра-и унта Чӑваш Республикинче кӑна мар, Ҫӗпӗрте-и, кӑҫта чӑваш ялӗсем пур, унта чӑваш фильмӗсем пур. Паллах, ӗнтӗ эстрадӑпа юнашар, унта юррисем те, мӗнӗсем те, фильмӗсем те пур, пурте кураҫ. Ҫавӑнпа вӑл чӑваш халӑх пурнӑҫӗнче пирӗн кино темле вырӑн йышӑнать. Аванах пысӑк вырӑн йышӑнать тесшӗн эп ӑна. Аякрах ҫӗртен те вӑл театртан та пысӑк вырӑн йышӑнать, тен, республикӑра та вӑл ҫавӑн пекех вырӑн йышӑнать. Паллах, пахалӑхӗ пирки ӗнтӗ унта укҫи ҫуккӑ пирки ун пахалӑхӗ ӗнтӗ ҫук, ҫукрах. Володя, аталанса кайма мӗн кирлӗ сире халь? Ну, паян ҫавӑн пек вӑхӑт, вӑхӑт ҫавӑн пек. Тӗнчере кино бум пырать, вӑй, питӗ вӑйлӑ аталанса пырать кино. Пӗчӗк формӑсем уйрӑмах вӑйлӑ аталанаҫҫӗ. Халь паян кашни ҫын. Тӗнче шайлӑ кино ӳкерме пултарать. Ҫавӑн пек техника туянма пултарать кашни ҫын, тытса ӳкерме пултарать. Ҫавӑнпа та унӑн, калӑпӑр, пуласлӑхӗ пысӑк. Анчах та чӑваш кино пуласлӑхӗ, ман шутпа, вӑл ҫукрах. Вот Олег Михайлович калать пӗр интервьюра, камера тӗрӗсӗ. Пӗр камера 5 миллион тӑрать тет. Ун пекки иккӗ пулсан тет, унпа пӗр аталанма пултаратпӑр. А 5 миллионне ӑҫтан тупатӑр? Нимле миллион та кирлӗ мар. Паян паян 4 катӗҫӗнче ҫавӑн пек технологиллӗ камера 80 пинпе илме пулать, тархасшӑн. Тата пӗр икӗ-виҫӗ объект чух, ну, пӗр ҫӗр пине ларать. Голливудра кӑтартма пулать пахалӑхӗпе. 4К текенни вӑл, вӑл питӗ пысӑк мӗн пахалӑх вӑл. Володя, шӑпах каларӑн, пирӗн патра чӑваш кино пуласлӑхӗ курӑнсах каймасть тесе мӗншӗн? Эпир, паллах, чӑваш Голливучӗ пулассине, тен, кӗтсе илеймӗпӗр, анчах та чӑвашла кино ӳкересси вот мӗн аталанать? Мӗн енӗпе йывӑрлӑхӗ? Пирӗн аталанать пӗчӗк формӑсем. Презентациллӗ фильмсем вӑйлӑ аталанаҫҫӗ пирӗн. Туй ӳкересси питӗ вӑйлӑ аталанать. Ӑна халь Олег Михайлович питӗ лайӑх калама пултарать. Мӗншӗн тесен Ну, халь кашнин хӑйӗн килтен те авланнӑ качча кайнисен Туй, туйсене паян ӳкереҫ кино пекех. Вертолетсемпе те ӳкереҫ паян Шупашкарта туйсене. А Мускавсенче унта тахҫанах. Унта ҫавӑн пек ӳкереҫ туйсене. Ну, Зинаида Алексеевна тӗлӗнсе пӑхать, а вӗсем... Вунпилӗкшер миллион. Вот, вот, вӗсем шӑпах тепӗр кино, чӑваш кино ӳкерӗнчен хаклӑрах тӑраҫҫӗ. Эпир те туйсем ирттеретпӗр. Чӑваш кино хакӗ вӑл пирӗн бюджет Алексей Васильевич каланӑ тӑрӑх эп пӗлмес хам мӗншӗн тесен пирӗн йӳнӗрех. Вӑл калать 100 000 ларать тет, 100 000. Ну вот 100 000-пе мӗн, паллах ӳкерме пулать. Питӗ лайӑх кино 100 000-пе те. Лайӑх сценарий пулсассӑн, лайӑх сценарий. Пирӗн тӗп шу ҫитменлӗх чӑваш киновӗнче вӑл унта тема ҫуккӑ. Хӑвӑрах куратӑр. Тема ҫуккӑ. Ну, пӗтӗм киносене тӗпчесе пӑхӑр пирӗнне. Унта йӑлтах хӑйсем мӗн тунине хӑйсем те пӗлмеҫҫӗ. Тӳрӗпе каласа парать. Вот ҫавӑн пекех театр репертуарӗ те нуша курать пулмалла ӗнтӗ, ҫапла вӗт? Ун пек пулсан ма ӳкермелле, тема ҫуккӑ пулсан, сюжет ҫуккӑ пулсан ма ӳкермелле? Ну, ӑна манран ыйтмалла мар, ӳкерекенсем. Сценаристсем ҫуккӑ пирӗн. Ӳкерес килет. Хальлӗхе шырав пырать, шырав. Малашлӑх кӑна вӗт-ха. Драматургсем ҫуккӑ, сценаристсем ҫуккӑ. Вӑл пирӗн пулнӑ. Вот малтанхи тапхӑрта кино аталанма пуҫларӗ. Чӑваш кино вӑл пуҫларӗ телевиденинче. Вот Валерий Иовлев, Виктор Петров, Арсений Тарасов. Трифонов та ӳкерчӗ пек. Ҫук, вӑл Трифонов те. Ну, Трифонов, Трифонов тунӑ, тунӑ. Кӗпер, кӗпер, кӗпер. Кӗперсем. Кайран пулчӗ хоппасем. Питӗ вӑйлӑ мӗн карӗ вӑл ҫапла ведь. Ӑна питӗ халӑх юратса пӑхатчӗ. Ну, хоппасен вӑл шӑпах та... Мар ӗнтӗ, мӗнле фильм пултӑр, сцена ҫинче пулса Шоу! кӑтартни вӑл фильм. Ҫук, ҫук, ҫук. Эсӗр йӑнӑшатӑр, хоппасем вӗсем сцена ҫинче ӳкернӗ япаласем мар. Ялсенче, мӗнсенче, стройкӑсенче, мунчасенче, кӑштах Инсценировкӑсем хӑйне евӗр инсценировкӑсем. Вӗсем питӗ халӑх юрататчӗ вӗсене. Вӑл Мини-фильмсем. тӗлӗнмелле мӗн, интереслӗ, кӑсӑклӑччӗ вӗсем. Ҫав чӑваш кино пуласлӑхӗ пултӑрах тесе ӗмӗтленер-ха атя. Ҫапла пултӑр-ха тесе каласа хӑварасшӑн. Пулӑшмалла вӗсене. Эпир кунта калама пултаратпӑр, мӗн тесе чӑваш кино пуласлӑхӗ унта ҫӗнӗ Максим Кошкинский. Анчах та вот пӑхсассӑн те вӑл рынок. Ну, кино яланах рынок пулнӑ, ҫапла А рынок ыйтать тен-ха? Рынокра Ҫук, рынокӗ мӗнле вӑл ҫителӗксӗр. Пирӗн вот чӑваш халӑхӗ, эсир хӑвӑрах куратӑр, вот паян пирӗн тӑван ялта ачасем, вот Патӑрьел районӗнче Чӑваш Ишек ялӗ. Пӗчӗк ачасем вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Ман тӑван ялта. Эпӗ ӑна ӗмӗрне тӗлленме пултарайман ун пек пулать тесе. Апла пулсан чӑвашла киносем кирлӗ тата ытларах. Чӑваш кино пуласлӑхӗ пур, унӑн тымарӗ те тарӑн. Халь нумай кӑна пулмасан эпир паллӑ турӑмӑр Ҫеҫпӗл кинофильма ӳкернӗренпе 45 ҫул ҫитнине. Калӑпӑр, унта Иосиф Дмитриев тӑрӑшнине пула Ҫеҫпӗл чӑнах та ӗнтӗ вӑл этем пек унта вӑл, темле плакатный герой мар унта вӑл. Вара ҫакӑнта кайран калаҫу пулчӗ. Эпир ӗнтӗ калаҫса татӑлтӑмӑр. Иосиф та, унта Порфирий Афанасьев та Ҫеҫпӗле кӑтартмалла урӑхла, чӑваш пулнине кӑтартмалла. Вӑл тӗлӗнмелле хӑйне яланах чӑваш пек туйнӑ. Эп кӗскен кӑна пӗр тӗслӗх каласа парап. Украинӑра Ҫеҫпӗл Мишши вилтӑпри ҫинче эпир пулнӑ чухне пире перӗҫ унта ҫакӑн пек каласа пачӗ. Ҫеҫпӗл Мишши хӑйӗн юлташӗ патне Киевран мӗне остера икӗ кун хушши утать. Хӑйӗн чирлӗ урипе. Икӗ кун хушши ҫимесӗр вӑл ҫитет те кӑнтӑрлана, вара ӑна апат параҫҫӗ. Ҫеҫпӗл, перӗш калать, Ҫеҫпӗл тет, от еды отказался. Вӗсем тӗлӗнсе халь те ӑнланмаҫҫӗ, ун чухне хытса кайнӑ вӗсем. А мӗншӗн Ҫеҫпӗл апат панӑ ӑна икӗ кун ҫимен, вӑл кирлӗ мар тет. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен вӑл хӑйне чӑваш пек туйнӑ, кӗтнӗ иккӗмӗш хут каласса. Пирӗн хӗр чӑваш нихҫан та пӗрре каласан, вот мӗнле вот ҫак кӑна кӑтартса пама пулать. ҫамрӑксене калӑпӑр ҫакӑн ҫинче кӑна чарӑнса тӑрса лайӑх ӳкерсе кӑтартса пама пулать те вӑл пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх пулма пултарать. А ун пекки мӗн чухлӗ пирӗн история. Ҫавӑнпа та темӑсем пирӗн пур. Нумай тема. Темисем паллах пур. Пур. Ҫав япаласенчен пуҫламалла та пирӗн халь. Прокат валли укҫа ӗҫлесе илесси пирки мар. Хамӑр генисенчен пуҫламалла. Вара пухӑнаҫҫӗ вӑл япаласем. Вара халӑх ҫине сарӑлакан япаласем пулаҫҫӗ. Билес ун чухне юнашар илесшӗ илмесшӗ тесе лармалли япала пулмасть. Лайӑх сӑмахсем апла пулсан апла пултӑрччӗ. Пурпӗрех культура ҫулталӑкӗ вӗҫленсе килмест-ха хальлӗхе. Варрине кӑна ҫитрӗмӗр, тата тепӗр ҫур ҫул пур. Апла пулсассӑн сӑмах-юмахӑмӑр та малалла, анчах та япӑххи ҫинчен кӑна мар, лайӑххи ҫинчен те каласа парасчӗ. Вот каларӑмӑр ӗнтӗ паҫӑрах пуҫламӑшӗнче авалхи, паянхи пуласси пирки. Вот пуласси ҫинчен ытларах шухӑшласчӗ пирӗн. Ҫапла.